Proceso ei a cuminsa hopi hopi aña pasa, 13 aña pa ta exacto. Anto aña pasa nos a cuminsa cu ehecucion di e restauracion. Anto nos ta spera cu ta bayendo hopi bon mes, tur hende cu ta pasa na Wilhelminastraat nan mes por wak con lihe e trabou ta bayendo awor aki. Tin su color original bek ya caba, tur e detayenan awor poni, anto tin hopi trabou di hasi paden ainda, pero nos ta spera cu fin di aña of eigenlijk, ja, cuminsamento di otro aña, januari, nos por keda cla cu full e proyecto. Aunke e proyecto awor a stroba hopi door di awacero, por imagina cu ta un trabou hopi hopi grandi mes y no tabatin dak mas despues di candela di 2014. Anto hopi cos mester awor cambia, reconstrui y restaura. Anto pa awor aki, ja, nos ta spera cu nos ta bay keda cla net cuminsamento di otro aña. E propiedad tata di famia, di erfnan di famia Arends. Anto nos a cumpr'ele for di nan, Stichting Monumentenfonds a cumpr'ele. Anto awor aki nos ta doño, ta p'esey nos por inverti den dje. Anto despues di restauracion, e ta bay haya dos bida nobo eigenlijk, mas tanto e cas grandi, dos piso, ta bira e oficina di DEZHI, e Departamento di Asuntonan Economico. Anto e otro parti, cu nos ta yama e azotea, e parti mas moderno na banda, e ta bay ta un restaurant. Un restaurant. Si. Esey ta cla caba, e deal ta on? Tur e deal ta on. Ja, mi no por splica hopi di esaki, paso mi ta experto di monumento, no di restaurant, pero mas tanto ora e departamento ta cera, banda 4 di atardi, 4:30, nan ta habri, nan ta keda habri te mane 9, 9:30 di anochi, kiermen ta bay duna hopi bida net na e punto ey den stad cu mester di dje, ta merece. Den e caso aki, nos tin tremendo cooperacion cu Land Aruba, cu nos gobierno, dor ja, tambe tin un departamento di gobierno ey den y ta fit den e vision di minister Geoffrey Wever pa cu e binnenstad. Anto pa rebiba esaki, anto nos ta purba di hasi nos contribucion na e vision ey. Anto e cu gobierno di Aruba hasi su contribucion den sentido cu ora nos a cumpra e edificio, nos a bay banco pa e hipoteca, pero tambe nos a ricibi un subsidio di Land Aruba. Anto, cu e dos fondonan ey nos a logra di cumpra e edificio y despues nos a logra di haya fondonan di Hulanda, cu no ta placa gratis, pero ta un low interest loan, manera nan ta yam'ele, cu interes basta abou, pa financia full e restauracion di e proyecto ey. Anto, ja, hunto cu gobierno, hunto cu e vision pa rebiba stad, ja, nos ta bay purba di hasi nos parti di e plan aki. Pa hopi aña den stad, ja, ta tin tiki interes pa hende pa huur algo. So nos tin varios hende cu ta drenta nos oficina, ta yama nos of no, manda nos un e-mail. Ta bisa mi kier mi negoshi den un monumento, pero casi nunca ta den stad. Awor aki mi tin e gevoel cu ta cambiando. Mas hende ta acerca nos pa huur algo un di nos edificionan den stad. E hopi monumento aki banda den Caya Grandi, den Caya Principal, rond aki banda, bo tin bo tin seyo riba tur? No riba tur, pero nos sa cu manera Cas Debrot aki na hopi monumentonan ta keda scondi. Nan tin un fachada moderna, moderno, nan tin expansion na moderno, pero eigenlijk nan ta monumental, anto ora bo ta bay paden, bo ta ripara tur e detayenan original cu tin. Anto mi ta hopi contento cu no ta solamente Monumentenfonds of gobierno di Aruba, pero tambe hopi negoshinan, comerciantenan cu nan mes ta cuminsa inverti den monumento, cu orguyo nan ta rescata e monumentonan y mi ta sigur cu hunto fundacionnan, gobierno y comerciantenan nos por logra algo grandi pa cos aki. Awor aki nos tin 18 monumento cu nos ta doño di dje, anto nos ta trahando, december pasa nos a firma un MOU, un Memorandum of Understanding, pa locual cu ta John G. Eman Bank edificio aki na Caya tambe. Bo cumpra? Nos ta bay cumpr'ele for di Aruba Bank, esaki ta e intencion. Y despues nos ta bay haya dos departamento di gobierno den dje, un horeca y un apartamento. Ke men, bo ta tresiendo basta hende den kaya tambe poko poko. Nos ta spera ku sí.